unboxing. Dirán que ahora aquí Orbis al menos ya tienen idea. Pues ya lo voy a sacar. La pistola con todo. Aquí está la pistola y hice un embudo que lo puedo echar a este tarrito porque se me dificultaba echarlo así por aquí, así no me dificultaba. Acá tengo toda la pistola. Es una MP5. Se parece muy bien a una mini Uzi. Acá tiene una pila que se conecta para la pistola de disparar. Pero en este momento no sirve porque no la he conectado. De resto, pues sí sirve, ¿no? El que es para cargar es este cable. Se conecta de aquí. Tiene esta palanca. Se la hunde así. Y aquí y aquí se le pone el cabezote. El cabezote de cualquier cargador. A menos que sea el de iPhone. Este es el silenciador. Se hace que se vea más chévere, pero que tenga menos precisión. Mira. Otro día haré el video de jugando con esto, pero en este momento tengo que recargar el tarro. Lo he hecho en un tarro de vinagre. Pero tengo que recargar todo el tarro aquí porque pues no tengo nada y para el otro video queda mal porque no tengo recarga. En un unboxing de esos yo dije que pusieran en los comentarios qué talla era, pero lo malo era que yo le hundí el de activados los comentarios en configuración de ese video y no se pudieron poner, no me los dejaban. Así que pues en ese video pues ya que ahí ya perdí.